Ya udah. Nenek.
kami yang rano dah. Ini pererenan, kapanan. Kebetulan paling aware nih, paling banyak wal cepat ya dan dilihat di jalan lah kadang-kadang biasa wal cepat paling yang kita
ada tulisan alias. Aduh. Nah, ini teman ini, main ini. Kata apa? Dia ada lama tuh. Timpalnya jadi dijual cepat gitu. Nah, kalau kalau gendang, kalau munggah mari bensin. Masuk. Nah. Promosi kalian. Diam dulu. Nah, ini kompet. Nah, bikin gede. Ada lagi kena demun kedek tu. Insir. Nggih. Kok makin putih tu iki kena tel. Putih. Terus siro jadi nyarangan dulu nih. Ini kontan sami boleh. Stick barak lamben. Pang manis ya. Iya. Lagi listrik. Putih. Mikir penyurianan. Nyurahan putih. Tuh. Nah. Bagus. Bos kan foto kan di atas angin. Hitam mungkin hitam. Hitam. Kalau Semua. dek mana? Tak. Ketul lo nanti. Marah. Ini lihat. Selalu. Lah, lewat. Ke barak. Dan ada mereka mas. Merah. Kita lagi. Kita makin suka. Kok perasaan Non suka.
Cara balik. Putih. Kalau kira putih itu tangan ke putih. Cara pencetek. Bibirnya ada ngisit. Dia nggak di ini tadi sekarang. Dan betul-betul. Sarang gusti-gusti di tiang lah. Sarang koko bang tekan Bali. Gusti
Topeng.